Nha mano, mo tranquilo mos. Abo mo, si dama gosta di bo e ta volta ku bo nha mano. Ya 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 mano. Claro mos, e ademas damas dama e importante ki bu trael ke bon mokinhas. Si bu trael ke bon mokinhas nha mano na bu frente ta sta ye pere. Eh, mos abo kile kin ki sta la sima? Abo kela pa se mos sta la na pidi ajuda mo. Sa ta pidi ajuda? Nau, ajuda li na mi na ka atxa nau. Pamodi bu ka ta para? Claro ki N ka ta para, mo atxa N ka ten para ken ki nen ka konxe li se pa ben roban nha karu, nha bikini, ki bikini e fasi un simana mesmu ki N ka troka. Pa ben roba bikini li na na na. Nha mano, imajina si era bo o bu familia ki sta la nsina pidi ajuda, mo mininu koitadu. Xi, mo atxa ma mi ku nha familia ma nu ta sta na ki situason la nha mano. Pamodi mi ku nha familia nu ta kontrola nha mano, nu ka nu ta sta preparadu tudu momentu. Mo para karu mo. Oh oh! Graças a Dios, nha nhos para. Mo kusa ku kre mo? Mos, trankilu mos. Papia ku mos trankilu. Mo keli nha karu nta papia sima N kre mos. Ke pasa? N tene nha karu la sin, N meste nhos ajuda. Ajuda pa ke? Pa pa N leba nha kasa. Ma bu tene karu? Sin. Mos, kalma mos. Papia ku gaju sivilizadamenti mos. Mo, bu kre baxa, bu fika di baxu sima sima nha sima ke gaju li? Nton nhu fika nketu. Pa N xabi di karu. E pa ke? Pa N xabi di karu mo. Mo, mostral, mostral. Hum. Kel é golf. Kel é di verdadi nha mano? Kel é golf, mano. Sim, kel é kel é golf. Di verdadi? Sim. Toma. Obrigado. Bu kre pa leba pa kasa? Sim, por favor. Bu karu sta danadu? Sim. Abo bu ta ba kasa bu dexa karu tudu danadu i ke koli? Sim, mi kre so ta txiga na kasa. Mami pretu nka ta kunfia Manu leba mos sem papia txeu, ku papia txeu bu leba mos. Mami ka ta kunfia nha manu. Djobi si rostu. Bu atxa ma kila gen rostu di kunfia ne nha manu? Mo djobi si rostu. Mo mo djobi gaju dretu mo. Leba mos. Djobi duntu si rostu. Bu atxa ma kila rostu di ken ki ta kunfia ne? Sim, sim, sim. Bo ta dretu? Sim, mano. Sim. Mo djobi dretu, olha. Bu atxa ma kila ken di kunfia ne? Sim, sim. Mo djobi dretu mo, ka bu papia, so bu djobi, so djobi. Sim, sim, Sim? sim. Sim. Venga, entra. Qualquer coisa é bu culpa. Dja bo kuse ki a pasa? Hein? Kuse? Como ki kuse nha mano? Mo bu ka ten ki ta ser bon ku algen nha mano. Si ser bon ku algen, algen ta ser mau ku bo. Bu ten ki ta ser mau ku tudu mundu. I ka bu sigin. N ataba nha kasa, N daba pe na txon, ka bu sigin.